Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд Ирыстоны культурон бынтӕ. Дарддӕр уӕ зонгӕ кӕнӕм сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цардимӕ. Азӕй-азмӕ йӕ популярондзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Гом дзы кӕнынц фылдӕр сфӕлдыстадон хайадтӕ. Сывӕллӕттӕ нӕ зивӕгӕй скъолайы фӕстӕ фӕтӕндзынц галуанмӕ. Можете записывать свои тетрадки. Это первая часть. Вторая часть мы будем свое внимание тренировать. И третья часть нашего занятия – это китайская игра, называется танграм. Внимательно. По горной круче проходил, обросший шерстью. Крокодил. Собака. Так. Собака. Нет. Овца. Нет. Еще. Волчава. Нет. Обросший шерстью. Шерсть кто дает? Овца. Овца или баран? С детьми работать очень легко, когда любишь свою работу. Я заканчивала наш Юго-Осетинский госпединститут, физмат. Работала здесь, именно во дворце, 6 лет с 82 года. И 3 года как здесь работаю. А до этого был Артек, был Краснодарский край. Стаж большой, 45 лет. Я почетный работник общего образования Российской Федерации. Так как нас стало больше педагогов, именно вот в школе юных математиков, они дважды в неделю бывают здесь у нас, но у разных педагогов. Всего 7 педагогов у нас в этой школе. В каждой группе от 7 до 17 бывает. И вообще вот всех было прогнозировано около 80, но пришли у нас 90 детей. Некоторые дети, так как они хорошо учатся в школе, они и посещают, плавают, спортивные секции посещают. Вот поэтому у нас около 80 человек осталось. Хорошие дети у нас, одаренные, они простые, сердечки у них добрые, веселые детки. Каждому ребенку свой подход, это точно. Если, ну, первое, я всегда детей по имени называю, и в течение занятия я должна обязательно к каждому ребенку обратиться. Вот. Ну а что? Даю задания по их уровню. У меня дети есть такие, которые, ну, на лету схватывают. Некоторые дети, им нужно подумать. Вот мы проводили математический марафон. Некоторые дети быстро-быстро сделали, а девочка, которая вот сзади меня сидит, она вдумчиво все делала. И у нее вышло самое большое количество баллов. Детки, вы любите математику? Да. Да? Ну вот. Школайы дын цал оценка ис математикӕйӕ? 5. Скъолайы дӕр уарзыс уыцы предмет? Уравнениетӕ уарзын аразын, примертӕ сӕмӕй райдайӕн хуыздӕр аразын, задачӕтӕ дӕр. Мӕ дын зын не сты? Афтӕ. Школайы математикӕ уарзынмӕ ардӕм дӕр уый тыххӕй райдыдтон сӕд. Я хожу, наверное, чуть меньше года, так-то я не считал. А математику я выбрал, мне нравятся такие задачи логические. Вот, все, что связано с математикой, мне вот это очень нравится. Еще я хожу тут на брейкданс, который наверху. Брейкданс я выбрал, не знаю почему, мне самому захотелось туда пойти. Давно, лет с 6 я туда хотел пойти, но раньше не мог, у меня все было занято. А потом вот у меня освободилось место, и я смог туда ходить. Уравнение ӕмӕ задачатӕ уарзын аразын. Ӕмӕ мӕ уроктӕй мӕ любимитӕй иу. Ма зындӕр цы у, уравнениетӕ саразын ӕви задачатӕ? Мӕнӕн задача дӕр ӕнцон у ӕмӕ уравнениетӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уравнениетӕ аразын. Уравнениетӕ фылдӕр уарзыс аразын ӕви задачатӕ? Дыууӕтӕ дӕр. Ды дӕр та математикӕ уарзыс, нӕ, ӕцӕгӕн? Уый. Ма дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Уравнениетӕ, задача, пример. Мама скъолайы дӕр уарзыс математикӕ? Уый. Мама ӕндӕр предметмӕ цӕуыс Дворицы? Дворицы тхэквондомӕ. Тхэквондомӕ дӕр цӕуыс? Ма фылдӕр цы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, математикӕ ӕви тхэквондо? Математикӕ. Дыккаг скъолайы ахуыр кӕнын. Математикӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уый тыххӕй мӕ уравнениетӕ уарзын, задачатӕ, примертӕ. Ма дӕм зындӕр цы фӕкӕсы, уравнениетӕ аразын ӕви задачатӕ? Задачатӕ. Ды раджы райдыдта математикӕмӕ цӕуын? Ӕз де мӕнӕ Тадтаев Денис кӕсодис, уый йӕ фӕрсӕ бастӕн. Ма де мбӕлттӕ искӕй бакодтай? Мӕнӕ. Ма дӕм та дӕ зӕрдӕмӕ математикӕ цы фӕцыд? Уравнениетӕ, примертӕ, задачатӕ. Цы нцондӕр, уӕртӕ уыцы ребустӕ аразын ӕви уравнениетӕ? Уравнениетӕ. Нцондӕр сты, нӕ? Ма ребустӕ цӕннӕ нывтӕм гӕсгӕ? Ребустӕ интереснее сты. Ахъуыды кӕнын сыл хъӕуы мӕнӕ. Ма дын дӕр предметмӕ истӕмӕ цӕуы дворецмӕ? Ӕрмӕст математикӕмӕ, нӕ? Мама скъолайы цы предмет уарзыс математикӕйы? Русский чтение, осетинский чтение, осетинский язык. Ӕз сывӕллӕттӕн амонын шахматтӕй хъазын. Нчон нӕу, фӕлӕ куыд мӕ бон у, афтӕ сын амонын. Нырма гыццылтӕ сты шахматтӕ, нчон хъазт нӕу, сӕрӕй хъуыды кӕнын джы хъӕуы. Тагъд афӕллайынц, фӕлӕ кусӕм семӕ. Дыууӕ группӕ мын сты, иутӕ часӕй дыууӕмӕ вӕййынц, иннӕтӕ дыууӕ ӕртӕмӕ. Сӕрӕй куы ӕрбацыдысты, уӕд сӕ фылдӕр нӕ зыдтой хъазын. Ма сын ашыдасгал фигурӕтӕ бацамыдтон. Стӕй алкӕцы фигурӕ дӕр куыд ссӕуы. Ма стӕй цъусгай хъазын райдыдтам. Ерын иуылдӕр хъазын сахуыр сты ӕмӕ сӕхӕдӕг райдайынц ма хъазын байдайынц. Ма сын ӕз дӕр ӕххуыс кӕнын, кӕм цы вопрос вӕййы, сын жуапп раттын. Я пошла на шахматы, потому что я обожаю математику, и мне посоветовала мама, потому что она сказала то, что шахматы развивают ум по математике особенно, и я пошла на шахматы. Так как я люблю математику и хорошо ее знаю, я потихоньку осваивалась, и началось получаться. Ты давно ходишь на шахматы? Давно, да. Тебе нравится? Да. А что тебе в шахматах больше нравится? Это не сложно? Нет, это не сложно. Ты сюда начала первый раз на шахматы ходить или ты уже училась шахматной игре? Я 100 раз играла в шахматы, и у меня дома есть шахматы, и я в них играю с папой либо с мамой. Угу. И дальше будешь ходить на шахматы, да? Да. Да? Я хожу давно. Мне очень нравится. Вроде не трудно. Куда ты еще ходишь? На бисероплетение и на английский. А что тебе больше всего нравится? Бисероплетение и шахматы. Угу. Легко объяснять, доступно объясняет учитель вам шахматы? Да. Все понятно. Будешь дальше ходить? Да. Там рагасавс. Ой. Ма шахматы цамарусарсты. Зында. Математика тынг уарзын отличник дӕн ӕмӕ равзӕрстон нысанӕй тынгдӕр хъӕлдзӕн. Ма дӕ хойы дӕр бакодта ӕви уый дӕр йӕхи фӕнд? Ӕз ӕй ӕрбакодтон. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй шахматтӕй дарддӕр ма дворецмӕ ӕндӕр цӕмӕдӕрты цӕуыс, цӕмӕ цӕуыс? Рисование, ардӕм, танцтӕ мӕ резьба по дереву. Ма дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы цӕуы? Иууылдӕр. Иууылдӕр. Дарддӕр дӕр сӕм цӕудзынӕ? Ой. Кӕд скъола ахуыр кӕныс? Гимназия Альбион. Шахматтӕй ма хӕдзары уемӕ исчи хъазы? Ой, мӕ фыд. Мӕ дӕ хойӕн дӕр ӕххуыс кӕнын байдайыс? Ой. Цавӕр сырд уарз у, зӕгъгӕ, мӕ ма ныртӕккӕ хӕрдзӕни. Ма цы ми бакӕнӕм, мӕгуыр лӕг, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр дзы тынг тӕрсын, фӕлӕ мӕ бон ницы у. Мӕ та хӕрӕг ӕртыккаг хатт дӕр йӕ сӕр уырдыгӕй радардта. Сауджынӕн йӕ зӕрдӕ бавзӕри, мӕ хъӕр кӕны, цӕй мӕ бӕласыл сбырӕ, мӕ мӕгуыр лӕг афтӕ дзуры. Арс зонутӕй бӕласыл дӕр быры, уым дӕр нӕ фервӕздзыстӕм мӕлӕтӕй. Уӕд хӕрӕг фӕбӕрӕг кодта мӕгуыр лӕг. Архайӕм цалдӕр ахуыргӕнӕгӕй программӕ зондабитӕ, зондабитӕ. Нӕуи та кусын галуаны методикон отделы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Фӕзынди ахӕм хъуыды, цӕмӕй гыццыл скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ цымыдисдзинад нӕхи нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ фӕрӕвдздӕр кӕнӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбадтыстӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сарӕзтам ахӕм программӕ. Исын системон нысаниуӕг архайынц ацы программӕйы ӕртыккаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уымӕй дарддӕр ма уыцы программӕ нын хуыйны Мӕ Иры дуне. Уымӕй дарддӕр ма архайынц фӕндзӕм къласы сывӕллӕттӕ ныртӕккӕ вот Хомысты фӕндзӕм къласы сывӕллӕттӕ. Уыдон та архайынц программа зондабиты. Мӕ дарддӕр та исмонӕн программа стӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн зонды къуыбӕрттӕ. Хъӕзтытӕ цӕуынц нӕ къанос, вӕййы цалдӕр туры, фыццаг тур, дыккаг турмӕ хизынц, хорздзинӕдтӕ чи равдисы, уыдон ӕмӕ дарддӕр сбӕрӕг кӕнӕм зондабиты дӕр, зондабиты дӕр ма иннӕ уӕлдӕр кълӕстӕ та сбӕрӕг кӕнынц зонды къуыбӕрттӕ. Хъазты нысан, нысан ӕмӕ хӕстӕ тынг уӕрӕх сты. Фӕлӕ мах скъолайы стандарттӕй ахызтыстӕм ӕмӕ хъазты фӕрцы ӕви нӕ метод у, нӕ сӕйраг метод сывӕллӕттӕн уарзын кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр кӕнӕм. Нӕ хъазт мӕнӕ ныртӕккӕ абон дих цӕуы дыууӕ хайыл. Фыццаг хайы сывӕллӕттӕн ӕрхъуыды кӕнӕм, цы рацыдысты, чидӕр сӕ хуыздӕр хъуыды кӕны, чидӕр сӕ ферох кӕны, фӕлӕ сӕ куы ӕрхъуыды кӕнынц, уӕд раппӕлӕм сӕ ӕмӕ уӕд фӕныфсджындӕр вӕййынц, мӕ сын сӕрӕй дӕр зӕгъӕм сывӕллӕттӕ, мах ай нӕдӕр олимпиадӕ у, нӕдӕр экзамен у, мах акӕндзыстӕм хъазгӕ. Фӕлӕ лӕмбынӕг хъусут, уыдон нӕ бамбарынц, байхъусынц ӕвзагӕй дӕр зонындзинӕдтӕм. Уымӕй дарддӕр нымӕгъдон чысыл сты мӕ ирон фольклорӕй зонындзинӕдтӕ лӕудыстӕм. Аргъӕуттӕ сын радзурӕм, куы Нарты кадджытӕ семӕ радзурӕм ӕмӕ ноджы ма ӕрдзурӕм семӕ саугахастылмӕ. Цӕмӕй дӕр стыр ахъаз фӕвӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы фӕстӕ ӕрбацӕуынц, цыдӕртӕ ферох кӕнынц, фӕлӕ растдзуаппытӕ куы зӕгъынц, уӕд сын тынг ӕхсызгон вӕййы, ӕмбойдомӕ райсынц хорз ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ афтӕмӕй ацӕуынц. Ӕмӕ мах дӕр райгондӕй баззайӕм. Ирон адӕм адӕймагӕн аргъ кодтой ӕртӕ барӕнӕй. Ома, хъуамӕ йын уыдаид намысджын хъуамӕ уыдаид, ӕууӕнкыл уыдаид ӕмӕ хӕрзудыбӕстӕй. Нӕ усыртӕ ныхасын барутыртӕ дӕр сысты уыйы. Ерын махӕн алкӕмӕн дӕр и фӕдыздӕхтытӕ, ӕви сӕ куыд схонон, зӕгъӕм, мӕнӕ Салима Сосланы чызг райдыдта ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ цыдӕриддӕр рацыдысты скъолайы, уыдон сын ӕрхъуыды кӕнын кодта. Сывӕллӕттӕ сыгъдӕг дӕнцӕгтӕ хӕссынц, иуӕй хатт нын фӕйнӕг куы вӕййы, уӕд фӕйнӕгмӕ дӕр сӕ ракӕнӕм. Дарддӕр аргъӕуттӕ ӕвзӕр зонынц, фӕхатыдыстӕм ӕй, ӕрцыдыстӕм ахӕм хатдзӕгтӕм. Ма аргъӕуттӕ дӕр фӕивын байдайӕм, косты, зӕгъӕм, иу косты. Фӕлӕ нӕм алы костмӕ дӕр цӕуынц, зӕгъӕм, иу сывӕллӕттӕ, иугъуызон сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр мӕндӕр скъолатӕй. Ӕмӕ аргъӕуттӕ дӕр тынг нӕ фӕрсынц сывӕллӕттӕ, хӕусы гаджетты бацыдысты. Ӕмӕ нӕ хӕстӕй уый иу дӕр ма цӕуы гаджеттӕй сӕ ракӕнӕм, цӕмӕй аргъӕуттӕ бафӕрсой. Мӕнӕ сын Нарты фӕткъуы тыххӕй куы дзырдтам, уӕд загътой, зӕгъгӕ, иуӕндӕсӕм скъолайы сӕртӕ мах федтам ахӕм чингуытӕ библиотекӕйы, ӕмӕ сын ӕрдӕгион йеддӕмӕ нӕ радзырдтам. Цӕмӕй ацӕуой, цымыдис, чи зоны, чидӕр бацымыдис кӕна, ма райсдзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ бафӕрсдзыстӕм, ӕмӕ дарддӕр базондзыстӕм. Ӕхсормӕ ӕхсӕртӕг Дзерассӕйы куы ракодтой, уӕд афтӕтӕ кӕнӕм. Ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр фӕтыхсынц, хъусынц, алцыдӕр зонынц. Фӕлӕ сӕ стӕй Анжела Викторы чызг куы фӕрсы, зӕгъгӕ, цавӕр хистӕрты зӕрдӕмӕ цавӕр сывӕллӕттӕ фӕцӕуынц, уӕд иуӕй-иутӕ мӕн ахӕм се нгуылдзтӕй ныффыссынц, зивӕг дыууӕ варианты вӕййы, мӕн равзарын чидӕр зивӕггӕнӕнджытыл. Уый, чи зоны, фӕтыхсынц, фӕлӕ сын мӕн хай стыр пайда у, уымӕн мӕ скъолайы мӕн ахӕм хуызы бадынц, пъортаты хсӕн хам та чысыл ӕндӕргъуызон ӕрбацӕуынц ӕмӕ цӕмӕй ма фӕтыхсой, сомбон куы бахауой ахӕм ӕхсӕнадмӕ кӕнӕ ахӕм бынатмӕ, уӕд цӕмӕй ныфсджын уой. Я преподаю английский язык, занимательный английский. Уже с 2013 года. 11 лет работаю во Дворце детского творчества. Я бы сказала, что с детьми не так легко работать. Каждому ребенку нужен особый подход. Но я бы сказала, что это очень интересно. Занятия у нас проходят 3 раза в неделю, у нас 2 группы. Занятия проходят очень увлекательно. Вообще дополнительные занятия по английскому языку это те же уроки, что и в школе. Там, то есть, такая же цель. Но наши занятия отличаются тем, что на занятиях мы больше играем с детьми. Также, помимо заучивания фраз, перевода текста, на занятиях дети стараются больше играть. То есть мы проводим с ними разные игры, так как групповые, так и индивидуальные. Мы стараемся больше двигаться, петь, танцевать. Известно, что с помощью движений дети больше и даже лучше запоминают материал, который они учат. На занятиях я также использую наглядный материал. Он проходит в виде презентаций, наглядных пособий. Дети так лучше запоминают материал. Вообще найти подход к ребенку порой бывает нелегко, но внимательное наблюдение, то есть прислушивание к каждому ребенку мне помогает найти какие-то уникальные черты ребенка. А вообще сейчас работать как бы даже легче в плане того, что появились, ну, как бы больше наглядных пособий появилось. Также мы используем компьютер, телевизор. И дети с помощью вот них, им легче это все воспринимать. Ууыл нӕ абон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.